que esta cosa es natural, se va a natural. Se entera mañana por la mañana. Mira, pasar esta. Las juntas de Se ve que le querían quitar el están ahí para ver quién consigue el premio, todos corriendo. Claro. A ver quién llega, quién se lleva el oro. Ah, eso es. Ce detalii, eu cred că va lua premiul întâi. Sunt multe criterii pe care juriul le are în vedere, de care eu nu știu. Fiecare monument reprezintă o poveste, este o alegorie, are niște mesaje și în funcție de complexitate, de realizare, am uitat și Javi le había soltado una fanfarronada suya. No, lo que hubiera hecho burlarse de... No, me ha faltado. senzațional.